Hi, Liam Sanam Dum, agus tá mé gobar an seo I Booley, I lár Carr na Galway. I siopamid dílan airí le haid gachra taobh muí, gach sport taobh muí, ó snámh go dtí drapadóireacht agus a bheith ag siúls na sléifte agus caiacail agus gachrad. Mar go bhfuil Gaillimh Galway ina chathair gá theangach, tá sé tábhachtach go bhfuil seirbhís trí Gaeilge ar fáil sa chathair. Ní amháin do dhaoine atá lífas Gaeilge ach do le haid daoine atá ag géirí Gaeilge ólam nó just na cúpla focail atá acu úsáid. Is na rudaí atá ar siúl agin an seo, le chuir leis an stáda sin ná go bhfuil comharthaí ar fud na siopa, le haid na airí difriúla, le haid na áit na difriúla sa siopa. Cumá le sin tá Gaeilge agin ar na eolacha, tá mise agus tam tá ag obair an seo tá muid lífas sa Gaeilge agus canmuid ar fáinne óir ar a gansaí gach lá. Onas go bhfuil is a daoine go bhfuil siad ná taxús agin agus seirbhís trí Gaeilge áil. Béitú an seirbhís sin áil ar líne, ar man sóisialta, ar Instagram, Facebook agus TikTok. Ar na rífost cumá, má tá daoine ag géirí scríomh agin as Gaeilge, tá muid an freigart a thuairt as Gaeilge. Tá muid tharbh bhródú le stádas gá teangach ag Carr na Galway agus sin ar fág bhfuil muidne ag géirí Gaeilge chur fáil le haid custamarí an condaid na tíre nó daoine fiú tuarasóirí atá teacht agus tá ag géirí píos de cultúr na hÉireann a fháil agus iad déanamh a cuid siopaíocht.